Александр Чуманиннің чооғына Ӧӧркі Чӧптің депутадына хоза табығларда кӧп кізі араласты. Иң ӧӧн хайыныс парған Асхыс аймаанда, мында табығҷыларның 43 азыра проценті ӱнін пирген. Аның соонда саннар хоостыра Абазаннаң Саяногорск городтағы табығҷылар парчалар. Ӧӧркі Чӧптің пасха город-аймахтардағы паза хайзы аал чӧптеріндегі депутаттар табылғаннар. Пӱӱл депутатха 46 кізі иртіп алды. Оларның кӧбізі, 33 кізі, позы адынып сыххан. 10 кізі Коммунистер партиязынаң, ӱс кізі Единая Россиядаң. 8 сентябрьде ідӧк тӧрт муниципальный пӱдістің пазына табығлар ирткен. Орджоникидзе аймаандағы чон уғаа ӧткін хайыныбысхан. Район пазына Анатолий Тачаначев ирт парыбысты. Боград аймааның наа кізі Сергей Кириленко ӧстер. Сора городтың пазы Владимир Найдёнов орнында халды. Асхыс аймааның пазына Абрек Челтыгмашев тӧртінҷі хатап ирт парыбысты. Ӧӧркі Чӧптің депутадына Асхыс аймааның Евгений Челтыгмашев табылды. Хакасияда пӱӱл прай 32 табығ кампаниязы ирткен.